umanyete ase a plot ose chirandi bune choko nyoro tomenyete Caretaker singotoka baro nto bakoi gubatenenera omochando ndi bwensi gwatwarire gotebie Caretaker nyana ma onyene singi ya blog ne bintu binde gochia bugo gotebia Caretaker ne Caretaker na bako gushurira kumanyanga gwakanire rent ne bintu binde wano musubatio yomo omenyeta se a plot iga pipeline Nairobi igari ngumurwaire basubati matemba bagwetoma sana ko Kenya none chingeni gotema comek and smith musubati yobono manyete tali matu consumint biko baburonge asege siekebe uburoire bokamutalira gagendete kunywa mariogo nyumbale taji koenda jiro taji dijira jigo jironsi dada naende bono manyete kale nyumba mutinyi noro no gendete kuminyoka matuko mbwanga ko genda kende nkili urakore gutenenia maze to nyara gutenenia tarikinga gi katika jirate na bakambwene you cannot this beyond human beings bono muswati yokale nyumba chitariki chugwa kane rent chigaeta Caretaker goeta ngakinga kia namba 7 namba 10 ngakingwa kanete rent message yao na yaro lero message jaona ujumbe wako aya ki umubere bono go konyuga bobeti ndo monyanka nyangu tikaga kimbwene nindigie besa nkoreki ngakane tindi gotama ngapana bintu bune biko kamba mbiri gotegera rugiga iga no you have to pay wikwa kane rent oino manyana chinyumba ne Caretaker usene agency jize njiri jigo zangi egine Caretaker amindo omaete tato bomondo yenda korete Caretaker tatu maeta kabungero muswati uli nyumba no akamfungia ndani ya nyumba bwana bone kintu kikozinya akabeke kebuli kale nyumba akabeke kebuli urusiko kamubungera arwalete kabisa kamubungere nyumba ime bona timaite igamubungerete nyumba ime chitoke korume bona na hatemire ku understand lakini muswati oyo akacha akanyara no ejirani yemo ikataka kumanyangi kegenderete konyo umanyete ngumuswati inarwalete agacha kanyo kebuli kebekire kurusika akakere ngumuswati yo gasoka lakini akayuna no muntu okorera kurume bono akorera kurume maete kero rwalete brigadier maumivu naro akogera gwasokirio gigituta bangeti rioborwa ira maumivu groaning yes ne kero naende kuwa menturu mechande ende nabo bono rarire njirende yonse wana bwane ejirani ili kuyukurume keyo thengana ni amefungiwa ndani bone okorezi haramu ase blot abantu bagochanga kai muntu abungiri me bone gende kigattract attention baka abantu bande bagochaka gocha bono jirani chinde bono kuruji kewa no maete bakanyamuswati uri abungere imbe bakorangerie Caretaker ke inki kwakorege inki ukubungera tatu umuntu ime ngwaga masogire kuri umubunge karesika ngakibono kubungera rende turamo no intro asitoramo asara abone kero musike remi ngakiko konya karo na guchinyora ikigere nero umanyete agreement yere between you and him for you and her for example ngakibono guchinyora kero musike remi ngangi mugonte bibono ngitoko kote bitata aye nani ndangeje namba yo monyene burodi yega Caretaker kibono ndoro chikendo gikukwanaga muntu taro chikende bagagero monyene omonyene mato gukumige ntekyo Caretaker kero kego ngomonyene hakeirwe akarore simi yo monyene gocha kuminyoka guchikanda chikubwate simi omanyene kumuri ngangi nkwabunge nyumba umurwaire ureime asiki nkwangagere kwa consult yake ngaki umuntu narwale tatara ruchibese singi sababu y'uburwaire tambukero kingu muhirera manyenge tambo gyatali ayo kwiri bitambukero ije nguruga finance omaete egabire Caretaker gabutore simi akaminyoka woja sibroti ko sabuku aberasa abantu baliako bali bakamota kwenda huko ntukwansango nganya turi kurwa igora kurwa to jake chibese chitwaka ne rent iga we moving out of this place tuachire tato manyene uko chikumanyege ntekyo uko batebenga kaindiri mutara ire getambukero nkanyenjiche akikaindiri ngama tukabere nchiche bakabo tukwanenga neyo manyene agacha lakini Caretaker kigasaba mabera sana agatigwa gendere nemeremo
lakini umurwa irori kurugutogoto umurwa irori akagweveri kuna ende biri ye nyumba iri akayumitinye biramenye busa no manyene akagenda akaenda agakora biashara bia yakabwena agatwara chinguru agachaka gwaka ne nyumba. My brother Dudus kuri kire gasi asogokorero monte gasi ndio mukonya sabu agenderere mukonye biashara byaye bikine mukonya sabu akine kiagera munagukina naye ngokinore. I want to guess. Very true. Tuikora abantu banga bunabu bwana monte hari kire buriye matatu yo ara conductor lakini njuro kwanira babiri bwana monte aburi 20 shillings ukuvuge gachi gari yaye bwo jijire parking. Yani, you know, if there's even a language, ora kwanero monte kerara on the wrong. Ande buku wate basi matatu egaki. Ngiye kora botambe ji ikomi gose 5 na ichikore to mujana muno nanya kora monto gukani ungaki na timbu ati bingwa kana. Yani monto nteni kumubora. Yare tatatu mujando pi. Umanyete no jere tinga in fact. Monto ali kire tinga basera abantu. Tari yaya in fact. Lakini abantu bali bagerete bantu batari kuchitinge yo pi. Ase nje monto ulikira basera bako ende ngao. Ete ko somege. No nero monyena kia wako no moshara ko basitinge. Ete ko somege ntekemo. To daga go bie funa kwero ko muye ko bwo monyena kuligete. Tata gaki. To baise ko ete ko etangarika. You want to do your best. Kabo bie sabantu in fact ko rasongu ko ruwa monto bako igole ko benga seke nje uyabwao. Na igore tika chungoli konya gwasara tukurwa mbwe. Why don't you serve abantu buye kero kwa irwe opportunity? Omonta makosongo barororo be human. E procedure nero machiko naro asikire abantu aba na ina bara kwigerero bemirimo. Ngose laberigo. Laberigo. Kajiorra ero ne biazere binge my friend. Niko kugenda so monta ko kwanira bia. That is it. Monta kanyegete. Iruga ye biashara. No no ni hotel nero ko keno kana nganje monta yugo sab. Ndagere yare be specifically. Kaji we bori secretary reriye. Na kagoje ko rochira na gatagwe ligeta. Ane chimudi chaende soji goji. Chwezo chiri chare chigwakana. Omonto ta ete yagete bote yacha. No ene kinyozi. No ene kinyozi. Onyarebe in fact nyarebe daro dai. Okwera retukia. Ije babi. Tairas vagi ngero. Kero kotare to molembe by the way. Tairas vagi ngero modo. I'm telling you, kero modo molembe they didn't say my brother. Bono ostra go koros US. Omaya ostra go rande go spend. Osu muliko ko jiwada yale chao. Wakwende bwana. Utakwenda bwana, wekwenda huko. And I have so many other options here. Abarade bundia ke yozere ko bachiko ve yeken. Ikyo yatako kingerita winyora. Na vere. Yatoko le bwana. Be nice to the people you serve. No any salon by the way. Monto naro bwate salon is onye tayo. Ako bane tukia. Tigama saba monyale lakini. Monto tako. Kaya kiraja kutoka jaja. Monto tako rukonge. Ocha kuzisubosongo. Yes. Ikera madri. Yes, there is that one person. Lakini monto abegete salon ikonge. Yes. Ikiyako erata enda salon hiyo. Tigebo ulio karo. Tigebo ulio karo. Aito yako mwira nilichibu eli karo. Tigebo ito yako mwira ni. Tigebo. Sometimes omotajiri kurara tomano monte kore no customer. Ndio. Omanyangana kia bantu lige tobegete bese asina kibago savu abantu. Otherwise they could be working towards your downfall. And that is why abasaki bamangana bakonyora chiri bogoti jigera they go baba treated bo. I was nyunga kinga ibanyorete ujumbe because they went there they were treated the same way. Ikitora atwaroroje. Dukaisa tunge tali Joseph. Ngana ngole the same thing you want ke ngole moira ali girande. Be nice to people. There is a way nature ko reciprocate. Enchiro go treat abantu, enchira nere nature naye go kwira nilibo. Dokere kyo kumia. Oyo ikonge tari arata ba etiko sisa. Ora yo nero mutara bo maneno graduated. What a better machines. Ndokera kama giya ke mobolete.
Akejore. Abakuru busukara ni bagende ikonge. There you go, my brother.